pamene kwatsala masiku 3 kapena 2 kuti tipite ku chisankho pa 16 September. Ife tili pano amene mukuziwa kukalonga kuno apa ndi pa St. Mary's. Aoneseni skulu iyi. St. Mary's skulu imene iyi queue ya magari moto yachoka kuseri kwa Petroda kubwera kuno kupita so pa post office pakuyenda double. Izi zikusonyeza kuti usogoleri uwu olotita pasa vote pa 16 September alibe solution yoti apeze vuto lilite. Anyamata anzangawa amadalira apa hand to mouth. Kamene kapezeka amaja tsiku hilo kutera ku apa mwina timva kuti mafuta ata pa filling station ipo anthu ali panzere. Ndiye Amalawi timanena monyogodora anthu amene akudya bwino ndi chakwera akumati boma ndilo mweri pachitumbuka amati boma ndeneliri. Kodi apa paliza boma ndeneliri apa? Apa paliza boma ndilo mweri? Tikachoka apa tikupita so kuchimanga. Tini la chimanga tikuthamanga 25,000 kuno kukalonga. Ku Branta 90,000 50 kg. Akuti mundikhululukire. Mwamuona president akuonda chifukwa cha bodzi lake lija likumuondetsa. Akudzoti Amalawi akupita kukangosankha mtsogoleri wa experience. Ife takhala tikunena tikumangidwa koma siti wapali yese. Kaya ndi wa ame sindi mamuopa, kaya ndi wa polisi sindi muopa, chifukwa nayeso ndi munthu wopuma ngati ine. Andi inu asilikali makonda kumenya anthu. Musati menye zanu zimenezo. Chisankho ichi chiyende mene chikufunikira. Palibe zoponderezana apa. Aliyense akumva kuwawa. Inu majasima asilikali, majasima apolisi. Ifeso timajasima, timagulaso nsika umodzi. Zinthu sizili bwino. Palibe chifukwa chomukondweretsa Lazarus Chakwera kapena wina ake wa mboma wa udindo palibe. Ine ndimakuwuzani kunena kuti mwayi uwu wapa 16 utikaponya demokrasi ikutha. Chifukwa nduna za MCP zakhalira bodza kutinamiza. Kuno kukalonga ifeyo anatinamiza mwakwana kumatiuza kuti tipita kukanani mpaka maofesi athu anapya. Atawochedwa mapeto aka amabweraso kumana kuti anthu akukalonga mitu yanu ndiyosagwira. Mwaocha maofesi chifukwa chiyani? Kuyipa kwa utsogoleri wa Chakwera. Tikapita kumangochi msewu wa Makanjira, tikapita pa Chilumba kupita uko msewu ukhala ngati bawo. Chiweta kulibe. Koma akapita pa podium pa Nsanja amayankhula kuti Achakwera tukutokozani mwamanga msewu wa Chiweta ndi zabodza. Amalawi kodi mulolera kuti sekondari muisiye ya ulere pamene atsogolera experience akubwera pa 16 pa? Komanso forex ilipo. Njinga iyi ikugulidwa masenta 2 nthawi ya 3. Nthawi ya 3 mtengo wa njinga iyi pano ndi masenta 2 mu 2020. Ndi minyama la boma la Chakwera. Minyama lolepera kutsogolera dziko ili. Amalawi pitani mwa unyinji. Musaope wina atatenga futi. Musaope wina ali kwa mafarechi. Mukangopita ndi kuvota kaya ndi ku Central Region mutulusa zinyau akati zirombo zimaphedwa. Muopseza anthu ayi ku Central Region Alfred Gangata tipula kumeneko Chapi Muhango kuna kumpoto tipulani a Joseph Mwanamveka kumwera ko tipulani. Boma palibe apa. Boma la repera ili. Boma la pita ili. Achakwera bye bye. Ma minister bye bye. Ine ndine right on mangochi. Sindi wabali ese. Ondifuna sindi kala muketi. Kwa mazokumana nazo
sinzarora kundipepesa zikomo. Ni mama chisoni ndikuonera adresi ya state kamati chani adresi ikapanga bwanaje ndeni mangana pa TV adembapo apetoko wina kale kaenu munaona misonko yesa zikalembela zinaja wina inakale tavota kale koma sote na MPC nu musamale mukupanga zina zote za kwesa noka je ziko afika posausa umakhala bwino ndi anthu ndiye munthu ngati sukhala bwino ndi anthu zochitika zako umakhala ngati munthu sugwira ndiye ndi zomwe zija mundikhululukire munthu amakhululukidwa sana ine uchimo abwana ajati tiakhululukire chala kwayo ndi chani atiuza amba atiuza chala kwayocho ndiye tikhululuke ine Kristo akabwera kwene kuzalapa ama nena chimene wala kwacho ndiye poti waje ndi abusa anene chimene alakwa osamuna kuti tiakhululukire atifuna leo muzikhala bwino ndi anthu mwaona kuti asala masiku 5 ndiye mutijengerere imene sigwira iyota imene yosagwira kaya muli papano mukauzane kuti atimene ndiyo satani yosanyoka imene haleluya imene ndiyo sanyoka. Ndidziyamba kupempha mafunso koma ndisanapange ndingofuna ndikumbutse kuti ngakhala anthu akusokosa poti amatiyamba za utundu ndiwo amene amafuna ndale zizikhala za utundu ndiwo ndemongokumbutsana tonse pano tidzikumbukira kuti Central Region inalembetsa ndithu imene akuiopseza nkumati ayipai ku South ndi 1 chakuti 1 ndikamwanasa ngati sali 1 yeka pano pa chigawo chapakati ndi 3.2 apita mabwera koma mabwera nde ifeyo mene tikuonera kunena zoona wina aliyese pasintedza wina aliyese masewera palibe anthu akuti akufuna athane nafe nde ife tilipo 3.2 nde aliyese atuluke apa yabwera tsopano yotipanga ataki pa mtundu wathu sitinayambe ndife ife amene anayamba chipanichi ndi wakumpoto anatitsogoleraso aku South uko timayenda tonse limodzi koma ife akutipanga ataki kuti a Central Region tithana nanu